bukan alis berputik. Teng, teret. Ah, ada remma. Bukan bibir bergincu. Sanèka kaulâ bân sampèyan, mon bhuju' lambâ' nèka bhunten, kaulâ bân sampèyan mon bhuto, boh, semma' ka Allah, Ka'. Arapa mè' cengngeng, Ka'? Hah? Artèna kajâ ta' onèng sampèyan? Oh, ya padâ èngghi. Jhâ' bâdâ Madhurâna, Ka'. Nyaghur rèng Jhâbâ kaulâ bi' sampèyan. Kè Muslim Adnan sè rèng Jhâbâ, kaulâ enten Madhurâ. Kèng orèng ta' parcajâ mon kaulâ kabâlâ bâ' rèng Madhurâ. Polana mowana nga' rèng Arab, kaya. Ila ongghu ta' la marè, Ka'. Ka Allah èpakon asambhung. Bilâ? Sèyang malem, Ka'. Bânnè coma samènggu sakalèyan. Bânnè coma bân sabulân sakalèyan. Sèyang asambhung malem. Kodhu bâdâ tarakat, kodhu bâdâ riyadhah, kodhu bâdâ suluk, kodhu bâdâ dzikir. Sèyang malem jhâ' bu-ambu nè. Mon la asambhung bân Allah, kadhi napa ca'èpon Gus Dur? Uripe ayem, rumangsa aman, dununge rasa, tandha yen iman, sabar narimo, najan pas-pasan, kabeh tinakdir saking Pangeran. Mon ngangghuy bhâsa Kadur, orèng mon la sambhung ka Allah, toraèn pastè odi'ing nyaman. Rassana tennang, mantep atè, tandhâ kèng iman, sabbhâr narèma sanajjhân pas-pasan, sadhâjâ takdir dhâri, sadhâjâ takdir dhâri. Ya Rasulullah, salamun. Ya Rafi asy-sya'ni atfatan ya ji. Ya uhailal ju-, ya uhailal judi wal. Mandhâr bi' Allah bâdâ èpaparaddu kabbhi. Amin. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Al-ayah. Ulama'una al-a'izza wa masyayikhuna al-ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdus Salam Syam, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Sirrianto, ajunan sè molja Kiai Haji Ali Wafa, ajunan sè molja Kiai Arifuddin, ajunan sè molja Kiai Ali Husnan Jauhari, ajunan sè molja Kiai Rifa'i Mughni, ajunan sè molja Kiai Imam Sanusi Salim, Kiai Musahri, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Pardi, bân dâ' sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' sabâgiyân asmaèpon. Namon meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pini seppo. Secara istimewa ajunan sè molja Bapak Haji Saiful Haq. Beliau selaku pemangku Dhisa Kadur beserta seluruh jajaran perabot-perabot dhisaèpon. Tor jhughân ta' kalèp Sohibud Da'wah. Frisian Flag dulu. Ini habis. Awalnya miris. Frisian Flag dari susu segar dan coklat nikmat dengan vitamin mineral. Nikmat. Karena energi nggak habis-habis, dapat satu senyum manis. Frisian Flag dukung energi sepanjang hari. Bapak Saiful Khair, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin bân muslimat, dzurriyah dâri Bhuju' Andhâng, bân sadhâjâ sè hadir, sadhâjâ simpatisan tanpa terkecuali. Alhamdulillah, kasempadhân mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân saè. Samoghâ'â saèna apolongnga kaulâ ajunan è kasempadhân mangkèn dhâddhiyâ tandhâ kaulâ bân ajunan èpapagghuna saè sareng Allah sampè' dâ' ka akhèrat. Kè'-nyalèkè' ka orèng sè paraddhu dâ' ka Allah, èngghi ka'dinto Bhuju' Andhâng, samoghâ'â kaulâ bân ajunan padâ'â paraddhu dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân bhâsa sè lebbi ghâmpang, dhâddhi orèng sè kèngèng ridhoèpon Allah dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Manossa ka'dinto, Bapa' Ibu hadirin, kuncina ridho. Bâdâ kèngèng ridhona Allah, kaulâ bân ajunan napa-napa polè maso'a sowarghâ, maso' naraka nèka nyaman. Èngghi, kèng ca' adaptar macem mesem sampèyan. Bhunten, ridho nèka sanèka, mangkana è naraka nèka bâdâ kala, bâdâ olar. Lah, ghulâ bi' sampèyan nèka mèkkèr, "Lah, masa' kala bân olar ghi' bisa nyengnga' ghulâ bân sampèyan? Kan abhulunthèng panas kèya." Bhunten, kala olar sè bâdâ è naraka nèka ta' panas. Mè' ta' panas, karna sè maso' naraka asareng ridhoèpon Ghustè. Makanya dulu ada seorang waliyah perempuan bernama Rabi'atul Adawiyah. Rabi'atul Adawiyah ka'dinto ta' mènta sowarghâ, lo' tako' naraka. Mangkana Siti Rabi'ah ka'dinto adu'a ka Allah, "Ya Allah, manabi dân ghulâ ibâdâ kèng terro sowarghâna ajunan, pajhâuwaghi dân ghulâ dâri sowarghâna panjhennengngan. Manabi dân ghulâ ta' alako ma'siyat, kèng marghâ tako' ka narakana ajunan, pamaso'aghi dân kaulâ dâ' narakana ajunan. Kèng mon dân ghulâ sè ibâdâ kèng karo ngarep ridhona ajunan, maka paridhoaghi bhâdhân kaulâ." Siti Rabi'ah nèka ta' mènta sowarghâ, ta' terro, ta' tako' naraka, coma mènta ridhona Allah. Èkèr-pèkkèr, mon la ollè ridho nèka ghulâ bân sampèyan napa-napa polè ka sowarghâ, maso' naraka nèka ngèdhâ. Apa? Macem la ngèbâ bhântal sampèyan. Bhunten, mandhâr ta' torasa. Amin. Ah, nèka Rabi'ah. Nèka mon ca'èpon ulama tasawuf, keikhlasannya khawasul khawas. Ikhlas sè palèng tèngghi. Mon ghulâ bi' sampèyan la noro' kellassa Abu Nawas, saos saè, pon. Mon Abu Nawas, "Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi." Kadu'a Abu Nawas nèka makè malaèkat ghetton. Karna du'a Abu Nawas nèka ta' padâ bi' du'a sè biyasa. Karna artèna sanèka, "Ilahi, adhu Pangèran kaulâ, lastu lil firdausi ahla, kaulâ mon maso' sowarghâ nèka ta' pantes." Dhâddhi ghulâ mon èro maso' sowarghâ ta' endâ'. Loh, bâdâ rèng kadhu sanèka. "Pangèran, ghulâ mon ka sowarghâ nèka ta' pantes. Dhâddhi ghulâ mon ro maso' sowarghâ bhunten." "Wa la aqwa ala naril jahimi." Kèng mon èmapaso' naraka ghulâ ta' kowat. Lah, dâmma jâ. Can malaèkat dâmma Abu Nawas, dah. Ka sowarghâ ta' pantes ta' ghellem, ka naraka polana ta' kowat ta' ghellem. Bun awas akhèrra, ghulâ ta' mènta sowarghâ, ghulâ ta' mènta jhâu dâri naraka, coma mènta sèttong. Fahabli taubatan waghfir dzunubi. Ghulâ enten bânnè sowarghâ sè èarep, bânnè tako' naraka, ghulâ tèghâl mènta sèttong saos. Sapora'aghi dhusa ghulâ, Pangèran. Dhusa ghulâ bânnya'. Mon dhusana tadâ', dâ' emma orèng rè. Lah, mangkana du'a nèka sampè' èdhâbuwâghi termasuk doa. Kalau ada satu buku namanya, buku itu ditulis Menipu Tuhan. Bânnè bhâkal ngakalè Pangèran, bhunten. Kèng mon èkèr-pèkkèr du'ana Abu Nawas ka'dinto, sampè' ulama jâ-rajâ nèka ghetton, mè' bisa Abu Nawas sanèka. Sowarghâ ta' endâ', ka naraka enten, coma sèttong sè èpènta. Napa? Sapora dhusa. Iyâ, mon dhusa tadâ', dâ' emma polè, jhâ' rèngan maso' naraka ghârâ-ghârâ dhusa. Mangkana Abu Nawas nèka samponna sèdhâ. Abu Nawas nèka bernama asli Al-Imam Abu Hani. Manabi ca'èpon Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi bânnè Nawas, tapè bidhammin nun, ai Abu Nuwas, termasuk waliyun min auliyaillah, termasuk wali dâri pan-saponapan walina Allah. Nèka ketika matè, messen, jhâ' labunè potè. Akhèrra ta' èlabunè potè, sèdhâ. Èkamèmpè sareng kancana, pas ètanya'aghi, "Abu Nawas, sampèyan lambâ' rajâ èkala-kalèttho bi' sampèyan. Dâ' remma mon teppa' bân malaèkat? Apa jhâ' makè malaèkat padâ èkala-kalè' ko?" Ma' bisa. Bângki jhâ' ghulâ labun la ta' potè, malaèkat pas entar marrobbhu. Kè ghâbâlâ èntè' malaèkat. Mon labun la ta' potè nèka mayyit laju. Mon mayyit anyar nèka potè, nèka yâ rèng potè kabbhi, yâ potè kabbhi laèn nèka. Jhâ' la kardhing Abu Nawas ta' potè. Akhèrra ca'èpon Allah, "Wis torot jhâ' li-ghuli, ajâ tang kabulâ." Lah sè amèmpè nèka ghetton, lah kakè ma' bisa sampè' dâ' iyâ ka malaèkat. Apa sè èbâca? Abu Nawas pas adhâbu, "Mon terro taowa kakè apa tang mal-amalan, coba kakè entar ka roma, tèngghu bâbâna bhântal, bi' ko' ètolès sè èbâca bi' ko' satèya bâkto." Saamponna ngèdhing ulama sè amèmpè, entar dâ' ka dâlemma Abu Nawas, nyo'on èdhi dâ' rajina maso' dâ' kamarra, è bâbâna bhântal ètèngghu, ternyata bâdâ tolèsan nongghu. Napa bâca'anna? "Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa ala naril jahimi, fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi." Mangkana bi' ulama, pasèra orèng kadur, marèna solat Jum'at, pas maca Ilahilas lèma kalè, mata ala imanin bila syakkin. Orèng sè maca Ilahilas samarèna Jum'at lèma kalè, maka orèng nèka bhâkal matè ngèbâ iman tanpa mangmang polè. Lah, bânnè karo amin bâca torè. Amun karo amin mon ta' èbâca. Dhâddhi marèna Jum'at, sampèyan jhâ' endher jâgâ dhimèn. Otabâ mon sampèyan aghâr, sambi palèman dâri masjid sambi bâca. Makè ta' alagu padâ. "Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa ala naril jahimi, fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi." Maos saka'dinto, maka insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Samoghâ padâ bân Abu Nawas. Ta' osa entar ka malaèkat, ta' osa kal-ngakalè malaèkat. Kaulâ bân sampèyan ghân salamet dâri sèksana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon cokop samporna mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ sareng ajunan, oh, bâdâ kardus ghi. Anu saos pola. Sambi adzikir mon kardus èpajhâlân lagi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sambi maca asareng, pakhoso', kèng jhâ' meddhem tako' kardus ta' èpangghi salèbât. Asareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tadâ' pangèran Angèng Allah, Nabi Muhammad utusan Allah, tadâ' sembhâ'ân. Angèng Allah, Nabi Muhammad kon-pakonna Allah. La ilaha illallah. Dhika laonan, laonan, ma' lè padâ kacapok. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sadhâjâna bhâkal molè dâ' Allah abâli polè. Towa ngodâ ta' èpèlè, ibâdâna ghâilè ollè. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Coma Allah sè kobâsa, sè odi' saros-terrosa. Mon ghi' anyama manossa, pastè ghi' bâdâ bâtessa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Manossa sèyang malemma, ta' ambu sè nabâng dhunnya. Kapan ètopowè tana, dhunnyana èkala' laènna. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sè èghibâ amal bân dhusa, sè èkalako ta' aromasa, dâpa' ka kobhur akarè kasta, abâliyâ abâ' ta' bisa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Samoghâ sadhâjâ sè aparèng bân sè nyombhâng ètarèma'a bi' Allah bân èparèng bâlessan sè langkong samporna. Alhamdulillah, berarti rèng Kadur nèka bâ'-lambâ'. Jhâ' kardusâ bân èpajhâlân tanangnga èpamaso' kabbhi. Tao apa nyabâ, apa ngala' sè è dâlem, ta' tao. Sè pentèng la èpamaso' tanangnga ghâllu. Ya, Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Pramèla ka'dinto, kaulâ bân ajunan mangkèn alèngghi è ka'dinto tempat. Tadâ' laèn tojjhuwân kaulâ ajunan. Kè'-nyalèkè' ka orèng sè ampon samporna. Kè'-nyalèkè' ka orèng sè ampon semma' ka Allah. Kè'-nyalèkè' dâ' ka orèng sè dhâddhi wâlina Allah. Mè' pola kaulâ bân ajunan ka'dinto mèlo tampessana. Amin. Orèng nèka mon ma'-masemma' ka rèng juwâl mènnya', makè ta' mellè noro' ro'om lagi. Sampèyan mon ma'-masemma' ka rèng bâr-obârân, makè ta' panas ameng. Èngghi. Masemma' ka bhuju' ghulâ bân sampèyan mangkèn. Insyaallah kèngèng barokana. Napa barokah nèka? Ca'èpon orèng Kadur berkat. Napa berkat nèka? Bânnè andi' bherrâs sassak èkakan sataon ta' èabi' ajâ bânnè berkat ngobu tuyul. Sè ènyamaè berkat ka'dinto sajân tamba semma' ka Allah, sajân kenceng ibadah. Mangkana ghulâ bân sampèyan ngaolè bhuju', bânnè nyembâ bhuju', bânnè. Sabâgiyân orèng pas ngoca', "Entar ka kobhurân, ngaolè bhuju', kapèr, syirik. Ta' ollè ta' mènta ka kobhurân." Sè mènta ka kobhurân sèra? Èngghi napa èngghi? Bânnè mon bâdâ orèng adhâbu bahwa entar ka bhuju' kapèr, entar ka bhuju' syirik gara-gara nyembâ ka kobhurân, berarti sè ngoca' nèka ta' ngartè berarti. Ghulâ bân sampèyan ka' kanto bânnè mènta ka bhuju', bânnè. Ghulâ bân sampèyan ka' kanto bânnè nyembâ bhuju', bhunten. Bhuju' coma sebagai wasilah. Napa wasilah? Perantara. Aghâbây jhâlân ghulâ bân sampèyan dâpa' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ompama ta' aghâbây perantara ghulâ bân sampèyan, semma' ka Allah ta' osa lèbât bhuju'. Èyatorè ta' ponapa, Ka'. Jhâ' la karè dhâbuwâghi, "Kun ma'allah," sampèyan èyatorè pasemma' ka Allah. Tapè, "Fa in lam takun ma'allah," mon sampèyan ta' bisa entar dhibi' ka Allah, "fakun ma'a man kana ma'allah," pasemma' dâ' ka orèng sè orèng nèka semma' ka Allah, "fa innahu yusiluka ilallah." Orèng sè semma' ka Allah nèka bhâkal ngater sampèyan untuk dâpa' dâ' ka Allah. Amin, kote. Allah, cengngeng. Jhâ' berkat la andi' tong-ngèdhâng bisa ta' nyambit, jam. Mon bisa ka Allah dhibi' èyatorè, ta' osa ka kobhurrâ bhuju', bhunten, Ka'. Ta' ponapa. Ta' nyalasè, ta' ponapa. Sè penting sè nyalasè ta' osa bâ'-jubâ'âghi. Sè penting sè nyalasè ta' osa dhu-budhu. Lha, jhâ' kèng tawassul. Tawassul nèka èpakon bi' Allah dâlem Al-Qur'an. Kadhi napa dhâbuna Allah? "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman kepada Gusti. "Ittaqullah," tako'a sampèyan kabbhi dâ' Allah. "Wabtaghu ilaihil wasilah." Bân aghâbây jhâlân sampèyan semma' ka Allah, aghâbây dâpa'. Anapa? Mangkèn nèko ghulâ bân sampèyan, mon ta' along-polong bân orèng sè semma' ka Allah, ta' kèra, Ka'. Ghulâ bân sampèyan mon ta' apolong bân orèng adzikir, ta' kèra adzikir. Mangkana è man-kamman, bâdâ dzikir, bâdâ istighosah, bâdâ sholawatan. Mè' parlo asholawatan areng-bhâreng. Mon è compo' ghulâ bân sampèyan, mon kadhibi' ta' kèra maca sholawat. Ta', jâ' ma. Ngalto' TikTok èko. Èngghi napa èngghi? Mon areng-bhâreng ghulâ bân sampèyan, abbhu, makè ta' khoso', Ka', maca. Pon la èkanto, "Afdaluz zikri la ilaha illallah, la ilaha illallah." Sè è budi makè ta' ngoca', aèthek kèya. Iyâ, iyâ. Padahal ta' maca sakalè. Kèng bi' hawana apolong bân rèng adzikir, adzikir. Sè bâdâ è bunadâ, bu, santa' talèbât, jhâ' la èadâ' ngemmik. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pulpènna malaèkat dâgâ ngalto'. Santa' ghâllu sè è budi, sarèngan la jhâu sambi tok-ngantok. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Can malaèkat jhâ' empa pèyara colo'na ngaraè ko. Kèng mon la apolong bân rèng adzikir, adzikir ghulâ bân sampèyan. Nèka sè èkapentèng. Ka'dinto sè èkaparlo. Mangkana along-polong bân rèng saè nèka èpakon sareng ulama. Apa-napa? Ghulâ bân sampèyan mon apolong bân orèng bhâghus, noro' bhâghus, Ka'. Ta' parcajâ, apolong bân malèng sampèyan. Makè ta' ngèco' mon ta' èokom, ghi. Ongghuwân, apolong bân copèt. Makè ta' nyangghu copèt, pèssèna èlang sampèyan. Ècopèt bi' kancana jâ. Sanèka manossa nèka, mangkana parlo along-polong. Lah, ketika apolong kadhi ka'dinto, maka èdhâbuwâghi, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliya." Mon ommat Muhammad pas along-polong dâpa' ka bitongan 40, dâri 40 nèka bâdâ sè èangka' wali sèttong salama apolong mangkèn. Dhâddhi mangkèn ka'dinto mon bâdâ 80, duwâ' sè èangka' wali. Salama ghi' ta' apèsa. Mon tos 20, tello' sè èangka' wali. Salama ghi' ta' apèsa. Sèra sè èangka' wali? Ta' tao. Kèng mon pojhur ghulâ. Iyâ bân sampèyan kan tello' kaè ghi. Bâ nèka bânnya' sè hadir. Nèka sè hadir bâdâ mon 800 nèka. Meni bitong bendal sandal apa? Mangkana parlo along-polong. Mon kadhibi', ta' kèra, Ka'. Mangkana mangkèn ulama pas mokka' habsyiyan, bâdâ sholawatan. Mè' penting ghâllu, orèng pas ngoca', "Enjâ' Kè Haji kèng ta' andi' lako ngaraè ko. Mokka' sholawatan mandhâ'-mandhâ' rèng-cerrèngan." Bânnè kèng ta' andi' lako, ètoguwi dâri dâlem kèyaè karo kèyaè sè maca sholawat. Sè laèn neggu' TV, èpahabsyiyan, langsung pahabhâreng è lapangan pas maca sholawat, ta' èsaghâressa. Dâ'-adâ' kèng lebur, polana lagu. Èsellingin akhèrra bi' kèyaè, ma'lè sampèyan ta' busen. È dina nèser, èkabin ènger, pèkkèr posang. Anèka kèng coma sponsorra. Aslina bânnè acarana lagu, bânnè. Kassa' kèng sponsor sè è bâbâ ma'lè ta' ngantok. Akhèrra kapan lagu janda, buh, binar kabbhi. Kapan binar, èobâ sholawat polè. Raqqat ainaya syauqan, wa li Thaibata dzarfata asyqan, fa ataitu ila habibi, fahda' ya qalbu wa rifqan, shallu ala Muhammad. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Ah, abhâreng kaulâ bân sampèyan maca sholawat. Ta' èghâressa mon areng-bhâreng asholawat. Lha, sholawatta sampèyan sèttong nga' ghi' buru nè. Assalamu alaika ya. Sampèyan ta' ikhlas. Mè' ta' ikhlas. Kèng lebur bânnè kèng terro ngarep ridhona Allah bânnè. Kèng makè ta' ikhlas, mon parlo sampèyan rèya kèng terro èalemma sè entar ka sholawatan. Kèng sholawat ka'dinto ta' padâ bân ibadah sè laèn, Bapak Ibu. Sè laèn parlo ikhlas, sè laèn kodhu ta' rèya. Kèng mon sholawat, ikhlas ta' ikhlas, rèya ta' rèya, pagghun dâpa' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Bân Allah pagghun maos sholawat dâ' sampèyan 10 kalè. Amin. 10 kalè Allah maos sholawat ka orèng sè maca sholawat. Napa sholawat Allah dâ' ka orèng sè maca sholawat? Rahmah. Wassalawah minallah, ar-rahmah, ca'èpon ulama. Orèng maca sholawat sakalèyan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, Allah malè 10 rahmat. Dâ' Allah nèka ta' osa 10, Ka'. Sèttong rahmat saos ka sampèyan, cokop adhâddhiyâghi sampèyan salamet dhunnya akhèrat. Apana polè pas 10. Mangkana mon nyama rèng Madhurâ ghulâ ngoca', adâ' ta' sowarghâna, Ka'. Sowarghâ kabbhi rèng Madhurâ nè. Mon ta' parcajâ, la mangkat. Mon lo' parcajâ, ghulâ rèng parcajâ nang-tennang tinggal ghi. Bâjâ ghulâ bân sampèyan bân taona molodhân, Ka'. Èngghi napa èngghi? Bâdâ acara nga' nèka-nèka entar kabbhi mangkèn. Bânnè kèng ta' andi' lako sampèyan mangkèn. Bânnè kèng ta' paya, bânnè kèng ta' lesso. Èpajhâlân kardus ghi' nyombhâng. Mè' entar sampèyan, sèttong, atèna sampèyan bhâghus. Amin, kote. Allah, lem-malem aongghu ta' amin, ya, Ma. Ambu, mon entar ka pangajiân makè ta' nyambhidhâ aèdhek lè ghâdhâ, tè. Malè ètemmo jâ' ghi' odi'. Mangkana sè nga' jâ' obâ nèka, Ka'. Lè ètoro' bi' tra-pottrana sampèyan. Jâ' obâ. Jâ' obâ. Tradisi kadhi nèka jâ' obâ. Coma Madhurâ sè kadhi ka'dinto, Ka'. È lowar Madhurâ mangkèn. Sè èentar nèka mon orkes. Mon pangajiân, ta' kèra hadir nga' nèka. Sapora, dhân ghulâ bânnè nangèna, bânnè. Kèng dhân ghulâ bangga dhâddhi orèng Madhurâ. Madhurâ ta' è tèmor, ta' è bârâ'. Mon pangajiân, mon ka kèyaè, mon ka ulama luar biasa. Ka'dinto tandhâna atè nèka bhâghus. Coma jhuko' sè pernah èaèng, Ka'. Ngartè sampèyan? Mè' bisa entar ka pangajiân sampèyan. Mè' bisa entar ka pangajiân. Atèna sampèyan bhâghus. Mon ta' bhâghus, ta' kèra dâpa' ka kanto, Ka'. Ya, masalah keluarga pangajiân ka pasar nemmo tongkèng, ya, manossa, Ka', biyasa. Bukan èngghi, jâ' makè ghulâ lebur ghi, ya, Ka'. Ghilâ, jâ' manossa nè kan bâdâ sè cè' bhâghussa, bâdâ sè dheng-seddheng, bâdâ sè jhubâ', kan cem-macem. Èngghi, kèng mon ghi' endâ' ka bhâghus, nèka tandhâ sampèyan ghi' salametta. Amin. Mangkana sè nga' jâ' obâ nè, tradisi kadhi ka'dinto jâ' obâ, amolodhân jâ' obâ, Ka'. Semma' ka kèyaè, jâ' obâ ghulâ bân sampèyan. Mon la semma' ghulâ bân sampèyan, salamet. Mangkèn ghulâ bân sampèyan, ta' kèng polana ta' paddhâng ghânjhârân, mangkana sengka ibâdâ nèka. Maghi bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, orèng mon bhâjâng sobbhu berjamaah ka masjid, jâ' sakènga tao ghânjhârânna, la atau walau habwa, makè sokona tadâ' arangka. Berhubung ghânjhârân ta' paddhâng, Ka'. Neng-enneng è compo'. Coba rèng abhâjâng mangkèn jâ' berri' ghânjhârân, berri'i pèssè 3 juta. Billahi maghi di Bhângkalan berjamaah dâ' enna'. Ijâ' 3 juta. Tapè untuk masyarakat Kadu, alhamdulillah. Pangajiân èparèngè pangapora, èparèngè ghânjhârân, ghânjhârânna ta' paddhâng. Sampèyan ghi' èpèntè sombhângan, lakona sampèyan èdina'aghi, lesso è jâ-kajâ, ghi' bisa hadir kabbhi. Mon bânnè kèng iman atèna, mon bânnè kèng bhâghus, ta' kèra dâpa' ka kanto sampèyan. Mandhâr sadhâjâ sè hadir ollè barokana bhuju' andhâng nèka. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Mangkana Madhurâ nèka. Terkenal kalabân bhujung nèka. Sampè' orèng Jhâbâ nèka, sampèyan manabi onèng, mon daerah Pantura nèka, daerah Pantura bân daerah lao' nèka, ebbis rombongan dâri Jhâbâ kassa', sadhâjâ kèng entar dâ' ka bhuju' Madhurâ. Kèng ghulâ bân sampèyan tor kadhâng ampo ta' sempat. Ampo. Mon tellasan biyasana ghulâ bân sampèyan pas nyalasè ka jhuko', entar ka camplong. Nyi Roro Kidul sè salasè. Bânnè rèng Kadur, bânnè rèng Kadur èngghi. Orèng bârâ'. Dâ' bârâ' Sumenep dissa. Otabâ ka dâjâ sakalè, ngghi. Ka dâjâ Larangan loros. Nah, maso' ka tèmor sakonè'. Coba sampèyan ka Batu Ampar. Adhu, Batu Ampar nèka ebbis è bâbâ kassa'. Coba sampèyan ka Syekhona Kholil Martajasah. Ghulâ sampè' Martajasah nèka kol 7 malem, Ka', ghulâ, Ka'. Abu, masemma' ka makam nèka ta' bisa, sakèng dâri pola orèng, rombongan. Palèman sabis, maso' polè. Palèman sabis, dâteng polè. Dari mana, Mas? Trenggalek. Dari mana? Magetan. Dari mana? Probolinggo. Sè dâri Jhâbâ lar-kalèr ka Madhurâ. Sè rèng Madhurâ dhibi', ajhuwâl todi' bân peccot è lowar, Ka'. Bâto, Pak, kèrèng dinna' sè ajhuwâl lagi. Peccot kok. Sè dâri Jhâbâ entar ka Madhurâ nè. Apa-napa? Aromasa parlo ghulâ bân sampèyan masemma' dâ' ka orèng sè ampon paraddhu ka Allah kadhi bhuju'. Napa tojjhuwânna nyembhâ? Bhunten. Orèng Madhurâ nèka palèng anti nyembhâ ka salaèn Allah, Ka'. Rèng Madhurâ ngangghuy jimat bi' orèng kabâlâ kafir. Kafir dâ' remma. Ngangghuy nyembhâ jimat èngghi ghulâ bân sampèyan. Bânnè, kèng coma sebagai wasilah, sebagai perantara. Ghulâ bân sampèyan nèka manossa, mon manossa. "Wa ja'alna li kulli syai'in sababa fa atba'a sababa." Kodhu bâdâ, mon terro bârâs arjhâng kodhu, mon terro lapar bârâs kodhu, mon terro andi' ana' kodhu. Nèka sebab, karena ghulâ bân sampèyan manossa. Jimat, sebab ta' parcajâ ka jimat, Ka'. Allah sè aberri' kakowadhân, jimat ghu bâdâ kakowadhânna. Kèng ghârâ-ghârâ ngangghuy jimat bi' Allah ghulâ bân sampèyan èberri' kakowadhân. Ghârâ-ghârâ ngangghuy jimat ghulâ bân sampèyan mungkin pas tegghu sakèlan, mungkin pas bisa kaalèngan dâun salembâr. Ghârâ-ghârâ jimat bi' Allah ghulâ bân sampèyan mungkin èpata' ngantok. Coma sebagai syarat, mon pas ngangghuy jimat, kafir makè ngènom bodrek, kafir, Ka', èngghi. Napa bhidhâna bodrek bân jimat? Dhâddhi pan kè' cèthak ngènom bodrek pas bârâs, ngangghuy bodrek sè mabârâs cèthak. Bânnè, Allah kèng perantara. Mon pas ngangghuy jimat kafir makè ngènom aèng, kafir, Ka'. Sampèyan arjhâng, kapan ngènom aèng pas bârâs arjhângnga. Ngangghuy aèng sè mabârâs arjhâng. Aèng ta' andi' kakowadhân, aèng nèka makhluk. Mè' bârâs arjhâng, Allah sè mabârâs. Aèng coma perantara. Lah coba sampèyan, ta' osa perantara, langsung ka Allah, langsung ka Allah. Iyâ, mon lapar jhâ' ngakan, mon ta' kèpa', yâ. Kan perantara makè nasè', Ka'. Dhâddhi mon orèng pas ngoca', "Ta' osa lèbât bhuju', syirik, kafir, langsung ka Allah, langsung." Iyâ, mon lapar ghu-lagghu ta' osa lèbât nasè' sampèyan. "Ya Allah, lapar, lapar, ko." Pramèla ka'dinto, coma sebagai wasilah perantara untuk dâpa' ka Allah. Mon la lèbât orèng sè semma', ghulâ bân sampèyan ghâmpang dâpa' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Dan ghulâ sering aberri' conto sanèka. Sampèyan mon terro entara ka Pak Bupati Pamekasan. Terro entara ka Pak Bupati Pamekasan sampèyan. Pas mangkat dhibi' ka kantor Pak Bupati, dâpa' napa ta' dâpa'? Dâpa', kèng sampèyan ghi' posang. Sala posang sampèyan èpangghi kantorra bi' ajudhâna ta' èbâghi maso'. Otabâ èbâghi maso' bân Pak Bupati ta' atemmo. Nèka mon mangkat dhibi'. Kèng mon ngajhâk Pak Kalèbun sampèyan. Pak Khairul Haq nè, "Pak Bun, ghulâ terro entara ka Pak Bupati." Telpon bi' Pak Kalèbun, Pak Bupati. "Bâdâ è bengkona, Ti?" Iyâ kan bupati, kan. Jhâ' sakèng entar ka gubernur, kan. "Bâdâ è dimma, Nor?" Kan, dâ' iyâ. Arè bupati, "Bâdâ è dimma, Ti?" "Bâdâ è kantor." "Jhâ' jhâlânan ko' entar bân rèng Kadur, yâ." "Oh, èngghi, Pak Bun, èngghi, Pak Bun." "Kalèma, yâ." Mè' ghâbâlâ jhâ' kalèma. Nasè' lè èsiapaghi. Bânggi, ka mon nomer entar to ko' tempon tadâ'. Mon lè ghâbâlâ kaadâ', mangkat sampèyan. Nomer sèttong mon abhâreng kalèbunna, ta' kèra posang sampèyan. Bâdâ sè ngater. Nomer duwâ', èbâghi maso' bi' ajudan. Mè' èbâghi maso', sudah mengadakan perjanjian. Sè nomer tello', pastè atemmo bân Pak Bupati. Mè' atemmo, marè nelpon. Dâpa' ka dâlem èberri'i nasè'. Èsadhiyâi ghellâ' ro. Sè palèng ontong nomer lèma', Ka'. Sampèyan gratis. Mè' bisa ngampong mobilla kalèbunna. Nèka rèng aghâbây wasilah, Ka'. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan lèbât ka bhuju' nèka. Bânnè kèng nyembâ bhuju', bânnè entara ka Allah kèng mènta ater dâ' ka bhuju'. Paham iki? Nèka sè anyama tawassul. Mangkana adu'a, "Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika." Bi bhuju' andhâng, ya Allah, kaulâ nyo'on dâ' ajunan bân atawassul lèbât bhuju' andhâng. "Ij'alna wa jami'al hadirina min ahlis salamah." Padhâddhiyaghi kaulâ orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Nah, nèka tawassul nyamana, Ka'. Bânnè karo aghâbây SIM, Ka'. Bânnè karo kèng maso' PNS. Makè la maso' sowarghâ mon andi' rèng dâlem ghâmpangan. Ya bhuju' rè. Sèrè ko. Kan nèka rèng dâlem sampèyan. Nèka rèng dâlem, Ka'. Sampèyan adu'a ka Allah. Malaèkat è langngè' nèka ta' kennal ka ghulâ bân sampèyan, Ka'. Kèng mon sampèyan ngèbâ asmana bhuju' andhâng nèka, malaèkat nèka dhuli ngatorraghi ka Allah, "Ya Allah, bâdâ orèng nèka ngangghuy asmana bhuju' andhâng." Bhuju' andhâng nèka mungkin è bhumè orèng adâ' kennal mungkin, tapè ma'rufun fis sama. Malaèkat è langngè' nèka kennal kabbhi ka bhuju' andhâng nèka. Mè' temmo, dhâddhi bhuju' rè. Bâh, dhâddhi bhuju' nèka polana paraddu ka Allah, Ka'. Mangkana pas ènyamaè bhuju', ghi' ta' sobbhu la toju'. Bâ kan sanèka rèng lambâ' mon manyamaè, na. Mè' nyamaè bellija, marè èbelli èpajhâjhâ. Mè' nyamaè landhu', akellan sè manondhu'. Mè' nyamaè jhârângkong, kadhâng ajhârângghâ', kadhâng ajhârukong. Mè' nyamaè tongket, kadhâng ètongtong, kadhâng ètekket. Mè' nyamaè bhuju', ghi' lo' sobbhu la toju'. Shalatu wassalamu alaik. Nèka ampon dhebbâr. Ya Imamal Mujahidin. Ya Rasulullah. Mon ghulâ bân sampèyan, shalatu wassalamu alaiki tèdungnga. Bâ ghellâ' maèn kabbhi. Maèn sekkak. Pramèla ka'dinto. Mangkana ka'dinto ma'rufun. Èkennal sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika ngangghuy asmana bhuju', ghulâ bân sampèyan noro' paraddu ka Allah. Dan ghulâ lambâ' toman ngèdhing berta, Ka', è Kadur nè. Toman bâdâ orèng mènta sombhângan, è Kadur ca'èpon. Ta' onèng ghulâ napa pas Kadur, napa è Bengkes, ta' onèng. Tapè antara Bengkes bân Kadur nèka. Toman bâdâ orèng mènta sombhângan, ngako ponakanna Kè Musleh Adnan. Mèreng kabhâr sampèyan? Bâ iyâ, mangkèn palèng ghubâlâ ta' mèreng, Ka', mangkèn. Kèng lambâ' toman mèreng tèngghi. Bâdâ orèng dâri Sumenep ngako ponakanna Kè Musleh Adnan mènta sombhângan. Ca'èpon rèng Kadur bân rèng Bengkes pas nyombhâng kabbhi. Mè' bisa aberri' anapa? Sèttong. Polana ngangghuy nyama sè nyamana nèka sampèyan kennal. Pasèra? Kè Musleh sè èghibâ. Padahal bânnè ponakanna kal-ngakal rè, Ka'. Bâdâ napa enten? Kèng kal-ngakal, polana sè èghibâ asmana Kè Musleh. Orèng pas aberri' kabbhi. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan mènta. Bânnè kèng kal-ngakalna ka Allah. Mènta ongghuwân. Pas sè èghibâ asmana bhuju' andhâng. Bi' Allah ta' èparèngana. Nèka wasilah, Ka'. Mangkana jhâ' sala sangka, ghulâ bân sampèyan masemma' mangkèn, bânnè nyembhâ bhuju', bânnè aghâbây parantara. Mon la ngangghuy nyamana bhuju', insyaallah hajhâddhâ sampèyan bi' Allah bhâkal ètarèma kabbhi. Amin. Mas'ala kèng bi' Allah èberri' langsung, mas'ala bi' Allah èparèngè lambat, la nèka sokana Allah. Sè jelas, sadhâjâ arebbhâ sampèyan mangkèn bi' Allah pastè èsambhâdhâni. Sè jelas, ghulâ bân sampèyan nyo'on salamet dhunnya akhèrat. Amin. Amin. Allahumma. Mon la salamet ghulâ bân sampèyan, insyaallah tekka hajhât, Ka'. Salamet nèka nomer sèttong. Ghulâ bân sampèyan makè pèssè bânnya', makè mobil andi' 40, makè roma tingkat 82, kèng mon ta' nènga kemmè. Binèna raddhin. Kèng sampèyan mencret. Makè raddhin ta' kèra tolè, Ka', èngghi. Dhâddhi salamet nèka sè partama. Nèka sè èarep ghulâ bân sampèyan. Kèng manossa ka'dinto, ketika anyo'on ka Allah, ketika mènta ka Allah, bâdâ paparèng ka'dinto sè langsung èberri', bâdâ paparèng ka'dinto bi' Allah sè èporop dhusa. Ghulâ bân sampèyan terro roma, mènta, "Ya Allah, roma, Pangèran. Pabisa'aghi ghâbây roma, Pangèran." Pagghun abit ta' lem bisa aghâbây roma. Sampè' tawassul lèbât bhuju', "Ya Allah, kalabân barokana bhuju' andhâng dân ghulâ pamampoaghi aghâbây roma." Pagghun ta' bisa aberri'. Ca'èpon ulama bânnè kèng ta' èparèngè, Ka'. Kèng du'a ka'dinto bi' Allah bâdâ sè langsung èparèngè sesuai sè èpènta. Bâdâ bi' Allah dhusana èsapora polana dhusana bânnya', sementara parnyo'onanna bi' Allah ghi' ètunda ghâllu. Otabâ musibâ èangka'. Aslina ghulâ bân sampèyan ètakdir labu tapakpak pas loka. Kèng ghârâ-ghârâ anyo'on ka Allah, mènta parkara, parkara nèka bi' Allah ghi' ta' èberri', ètahan, kèng èpasalamet. Dhâddhi adâ' sè ta' ètarèma du'a nèka, mangkana, "Ud'uni astajib lakum." Insyaallah ghulâ bân sampèyan kalabân barokana bhuju' sadhâjâ pangarep, sadhâjâ pangaterro, kalabân barokana bhuju' andhâng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi lan-jhâlân tekka èpabârâkka hajhât, èpadhâddhi lan-jhâlân mustajab, èpadhâddhi lan-jhâlân ghâmpang sè èpakaterro kaulâ ajunan èsambhâdhâni bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pon, nèka sè partama. Dhâddhi, mon bâdâ orèng atanya, "Anu apa nyalameddhi bhuju'?" Kabâlâ bi' sampèyan. Engko' kè nyalameddhi bhuju', jhâ' bânnè bhuju' kèng ta' salamet, bânnè. Bânnè tako' pas bâdâ tanya, "Mè' la salameddhi bhâi kèng ta' salamet?" Bânnè. Justru kalabân nyalameddhi bhuju', kaulâ bân sampèyan kèng ngamponga salamet, akadhi bhuju' ka'dinto èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mè' temmo jhâ' salamet, mon ta' salamet ta' kèra dhâddhi bhuju', Ka'. Karna mon dhing-bhândhingan rèng matè, ta' kèra bânnya'an rèng lambâ', bânnya'an mangkèn rèng matè nè. Bâdâ mangkèn sè dhâddhi bhuju'? Adâ', mon sè dhâddhi jhârângkong. Makè compo' èbâ. Bâ' èngghi. Tanya'aghi ka ambuk, jhâ'. Sè molèna mandi, ghu ta' ngoca' ambuk. Kèng mon jhârâ-jhârâ dhâddhi, Lè'. Ma' ètemmo, Bu'. Jhâ' engko' sè mandi, Lè'. Ma' ètemmo jhâ' dhâddhi jhârângkong. Lèca', Lè'. Mon lèca' jhâ' adâ' ta' dhâddhina, Lè'. Bu', jhâ' ampo dhâbuwân sanèka, Bu'. Mon lèca' jhâ' ta' kèra dhâddhi. Sè dhâddhi mon ghârrâ rowa, Bu'. Nè'-kènè' tao apa, wa. Aghellâ' kèya ghu ngartè kakè. Mangkana dhâddhi bhuju', Ka'. Mè' dhâddhi bhuju'. Asambhung bân Allah. Ta' bu-ambu sèyang arè sèyang malem. Asambhung dâ' Ghustè. Mangkana dhâddhi bhuju'. Bhuju' nèka, mon la koca' acara bhuju', pastè ngadâlem. Èngghi nga' kanto mangkèn. Anapa mè' ngadâlem bhuju'? Mè' tadâ' bhuju' pèngghir embong. Bhuju' nèka khumul, zuhud. Ta' endâ' terkenal bhuju' nèka. Mon ètemmo bi' orèng jhâ' wali, wallè jhung dâlemman polè, Ka'. Adhuko, abhintèng, hijrah. Sè nomer duwâ', zuhud, ta' endâ' dhunnya. Lèsanna, adzikkèr ka Allah ta' bu-ambu. Nèka bhuju'. Mon kaulâ bân sampèyan adzikkèr ka Allah, mon tempona bhuto. Mon ta' bhuto, alagu. Kan èngghi, coba kè' ghighi. Allah, Allah, Allah. Mon kè' ghighi, andi' Allah kaulâ bân sampèyan. Coba tempona bhunga neng-sennengngan. Bukan alis berputik, teng teret. Ah, ada remah. Bukan bibir bergincu. Sanèka kaulâ bân sampèyan, mon bhuju' lambâ' nèka bhunten, kaulâ bân sampèyan mon bhuto, boh, semma' ka Allah, Ka'. Èngaghi taon bâri' bulân Syawal, no. Musim corona, pas bânnya' rèng matè. Bânnè karo è masjid, Ka', makè ka embong aoncoran, maca burdah. "Maulaya sholli wa sallim daiman abada." Can malaèkat bâri' dâ' emma tè, ko. Kapan matè, baca kabbhi. Jhâ' dântè' matèna, Ka'. Jhâ' dântè' ruwetta ka Pangèran nèka. Ketika kaulâ bân sampèyan bhunga, nga' rèng mangkèn, nga' rèng kadhur, rè, pasemma' ka Allah. Nèka sè bhâghus. Sampèyan mangkèn kan ta' tempona, bânnè ta' bhuto ka Allah, bânnè. Tempona ta' songkan. Tempona ta' andi' musibah, tempona bhâr-jembhâr. Asambhung bân Allah. Nga' nèka ciri-cirina orèng sè paraddhu ka Allah nèka. Dhâddhi bânnè kapan bhuto, wah Allah kapan bânnè. Bhuju' nèka kan sanèka, mangkana ca'èpon Gus Dur, "Kalawan Allah kang Moho Suci kudu rangkulan rino lan wengi, ditirakati, diriyadhahi, zikir lan suluk, jhâ' nganti lali." Arapa mè' cengngeng, Ka'? Hah? Artèna kajâ ta' onèng sampèyan? Oh, ya padâ èngghi. Iyâ, jhâ' padâ Madhurâna, Ka'. Nyaghu rèng Jhâbâ ghulâ bi' sampèyan. Kè Musleh Adnan sè rèng Jhâbâ, ghulâ enten Madhurâ. Kèng orèng ta' parcajâ mon ghulâ kabâlâ bân rèng Madhurâ. Polana mowana nga' rèng Arab, kaya. Ila ongghu ta' la marè, Ka'. Ka Allah èpakon asambhung. Bilâ? Sèyang malem, Ka'. Bânnè coma samènggu sakalèyan. Bânnè coma bân sabulân sakalèyan. Sèyang asambhung malem. Kodhu bâdâ tarakat, kodhu bâdâ riyadhah, kodhu bâdâ suluk, kodhu bâdâ dzikir. Sèyang malem jhâ' bu-ambu nè. Mon la asambhung bân Allah, kadhi napa ca'èpon Gus Dur? Uripe ayem, rumangsa aman, dununge rasa, tandha yen iman, sabar narimo, najan pas-pasan, Kabeh tinakdir saking Pangeran. Mon ngangghuy bhâsa kadur, orèng mon la sambung ka Allah, toraèn pastè odi'ing nyaman. Rassana tennang, manteppa atè, tandhâ kèng iman, sabbhâr narèma sanajjhân pas-pasan, sadhâjâ takdir dhâri, sadhâjâ takdir dhâri. Ya Rasulullah, salamun. Ya Rafi asy-sya'ni atfatan ya ji. Ya uhailal ju-, ya uhailal judi wal. Mandhâr bi' Allah bâdâ èpaparaddu kabbhi. Amin. Mala mon bhuju' nèka paradduna ta' adântè', Ka'. Langsung. Ajilan. Langsung paraddu mangkèn kèya mon bhuju'. Mangkana jhâ' heran sampèyan mon bhuju' bisa ngabbher lambâ'. Bânnè dhâbu, bânnè carèta bhuju' bisa ngabbher, ngabbher ongghu. Mon bhuju' bisa maèlang, mon bhuju' bisa dhâddhi duwâ'. Nèka ongghuwân, mè' bisa. Parnyo'onanna mangkèn langsung èberri' mangkèn. Kaulâ bân sampèyan dinah, Ka'. Nyo'on mangkèn, makè ta' èberri' mangkèn, èberri' dhâggi' lem-malem lo' apa-apa. Ta' ènggi, Ka'? Kaulâ bân sampèyan nyo'on mangkèn èberri' lagghu' cokop ampon. Mon bhuju', mangkèn, mangkèn, Ka'. Syaikhona Kholil nèka otomana bhâjâng asar ta' nyapo' ghârâ-ghârâ adebat èlmo. Arè la para' compet è bârâ'. Asar ghi' ta' solat. Ngala' papanna nyèyor Syaikhona Kholil nèka. Èsabâ' ka tasè'. Bân kancana sè adebat èlmo nèka ètompa' papanna nyèyor nèka. Entar ka Mekka, Ka'. Dâpa' ka Mekka asar ghi' ta' adzan ghi'. Ngeddhi lagghu', Ka'. Mon asar ta' nyapo' ro sampèyan dhuli ngala' ompai. Sabâ' ka songay, pas lonca'è ka telloè. Insyaallah ollè 2 jam èomomaghi. Innalillah. Mè' bisa, Ka'. Padâ arebbhâ bân kaulâ bân sampèyan. Padâ terro, kèng langsung èberri'i tekka hajhât, Ka'. Anapa? Bân Allah tadâ' ha'il, tadâ' lèng-alèng, Ka'. Mangkèn, ta' bisa mangkèn. Arapa? Tebbel ghâllu dhâng-addhâng bân Pangèran kaulâ bân sampèyan. Lha, Syaikhona Kholil mè' bisa sanèka terro langsung tekka hajhât. Padahal mala-malan ngambâng nèko lanjhâng, Ka'. Cè'-cè'èpon Syaikhona Imam Nawawi Al-Bantani, coma sanèka du'ana ngambâng, "Allahumma lakal hamdu wa antal mustaka wa ilaikal musta'an, wa la haula wa la quwwata illa billah." Nèka mala-malan ngambâng, Ka'. Kaulâ toman ngoddhiyaghi, Ka'. Entar ka Banjarmasin. Alhamdulillah, dâpa', Ka'. Maca nèka. Ajiyâ, pa' ghellâ' ta' parcajâ. Sampèyan ngoddhiyaghi, baca 333. Kaulâ ngoddhiyaghi nèka kalabân idin Allah dâpa'. Saratta coma sèttong. Mellè tiket. Oh, terros dâ' remma, sampèyan. Terros ta' osa tiket. Neng-neng è bâng-bângnga pesawat, Ka'. Kèng teko cècèr è attas nè. Mon lambâ' nèka, ya Allah. Terro napa, boy? Tekka hajhât. Syaikhona Kholil bânnya' makè Mekkasân nèka para wali-walina Allah, Ka'. Bânnya'. Ala dhimèn Mekkasân nèka lo' patè abit, Ka'. Kèng dhun kaulâ ta' nyapo', rèng seppo ta' nyapo'. Termasuk walina Allah nèka. Dâpa' omor Durjan compo' kaulâ. Asmana Ki Jupri. Insyaallah ajunan ngèdhing berta. Ki Jupri ka'dinto mau'idhah è Durjan. È dhisa kaulâ. Nèka palèmanna bi' PKI èpatè'è. Nèka sala la orèngnga walina Allah, sala la nyebbhârraghi aghâma Islam, paghi' èpatè'è bi' PKI. Kaulâ mon kaonjhângan ka Mekkasân, jhâ' orèng tanya'aghi, "Dâri Durjan, ghi?" "Èngghi, kèng kaulâ ta' ro'-noro', cang kaulâ. Kaulâ ta' nyapo, Ka', èngghi. Bân jhâ' tako' èambâ' molèna, Ka', makè ta' ècoba, èngghi. Enten, billahi ta' onèng kaulâ, Ka', èngghi." Mandhâr bi' Allah padâ tekka hajhât kabbhi, amin. Mandhâr bi' Allah padâ salamet kabbhi, amin. Mala kaulâ toman acarèta, serrèng kaulâ acarèta nèka nè, è Bângkalan Syaikhona Kholil nèka, bupati amantowa, Ka'. Ketika amantowa nèka, dâ' nambhârâng amangkèn nèka, tako' ojhân, dâ' remma pas ojhân. Akhèrra Pak Bupati pas acabis ka Syaikhona Kholil, "Kèyaè, nyo'on barokah dân kaulâ amantowa. Acarana 3 arè 3 malem nèka. Ta' bisa ètunda ka nèmor jhâ' dhing nèka acara tomanto. Nyo'on barokah mandhâr ta' ojhâna." Syaikhona Kholil nèka pas ngala' kertas, Ka', pas ètolès. Ètolès, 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 pas èkolpet. Nèka sabâ' è tas ghentèngnga. Ta' kèra ojhân, insyaallah. Ghibâ molè sabâ' tas ghentèng cèccè' bân bâto, Ka'. Kalabân idin Allah, 3 arè 3 malem napa-napa polè ojhân. Ondhem la kabhunten è Bhângkalan. Bânnè coma 3 arè 3 malem, sampè' 20 arè Bhângkalan kerrèng, Ka'. Sampang ojhân, Mekkasân dherres, Songennep nambârâ, Bhângkalan nèmor. Bâh, ma' talempas rè. Apalagi marghâna kertas rowa, ca'na Pak Bupati, jhâ' la 20 arè pagghun ta' ojhân. Ghu ta' èkala' kertas nèka dâri ghentèng sè ècèccè' bâto, Ka', èghibâ. Kalabân idinna Allah, kertas kapan èkala', ojhân cè' dherressa Bhângkalan, Ka'. Pas èpasèttong sè bâri'-bâri' ojhânna ro. Ètahan è attas. Ca'na Pak Bupati, "Ya Allah, berarti la kertas dâri Syaikhona Kholil rèya sè mandhi." Ghu ta' penasaran Pak Bupati. Ayat apa sè ètolès, jâ? Mè' cè' mandhina, ghu ta' èghibâ ghâlem romana èbukka', Ka'. Terro onèng sampèyan. Ghu ta' sanèka tolèsanna karo. Pala'ang Bupati Rajâ. Èncangè mèro kabâlâ ghi' buru, Ka'. Sè la karajiyâ tolès nongguwân, Ka'. Haram nèka sè ètolès bi' Syaikhona Kholil. Bisa tao. Ngoddi, Ka', ngoddi. Mon andi' acara sabâ' tas langghârrâ, Ka'. Mon ta' èkèrèm bân lap-kèlap sampèyan, Ka'. Napa maksodda nèka? Ta' penting masalah tolèsan, coma wasilah nèka, Ka'. Sè penting pangaterrona kertek, ghân akertek bi' Allah ampon èyèdini Syaikhona Kholil. Mè' bisa, semma' ka Allah. Mon karo tolèsan coma sebagai wasilah nèka, Ka'. Kan èngghi. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sadar, oh, coma perantara nèka. Padâ kaulâ bân sampèyan mangkèn ka bhuju' nèka kèng perantara, Ka'. Bânnè nyembâ bhuju', bânnè kaulâ bân sampèyan. Bânnè mènta ka bhuju', bhunten. Kaulâ bân sampèyan ngangka' asta ka Allah. "Inna nas'aluka wa natawassalu ilaika biwaliyyika," bhuju' andhâng. Ya Allah, kaulâ nyo'on, atawassul, nyo'on dâpa' kalabân barokana bhuju' andhâng. Padhâddhiyâghi sadhâjâ sè hadir salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Insyaallah padâ salamet kabbhi. Amin. Insyaallah jelas salamet, ya, Ka'. Ta' kèra entar ka pangajiân mon ta' salamet sampèyan. Ongghuwân salamet sampèyan. Kèng ta' osa sombong, tèghâl, anyo'on bân Allah, mandhâr èpaistiqomah, ya Allah. Mandhâr ta' èpaobâ'â, ya Allah. Mandhâr èpapagghuna lebur ka kennengngan bhâghus, kennengngan saè. Sanèka jhâ' bu-ambu, Ka'. Mandhâr bi' Allah èjâgâ'â. Amin. Mon bi' Allah èjâgâ, pagghun lebur ka kabhâghusân. Kèng mon ta' ollè hidayah napa-napa polè kaulâ bân sampèyan. Majâdhi'in Kanjeng Nabi èajhâk Islam ta' endâ'. Kanjeng Nabina sè ngajhâk. Padahal majâdhi'in Kanjeng Nabi sè nyama Abu Lahab. Majâdhi'in, Ka'. Jhâ' sakènga panakanna pendhânan. Mon ta' ollè hidayah, rèng Kadur ta' la-bâlâ bân Kanjeng Nabi. Polana ollè hidayah, entar kabbhi mangkèn. Alhamdulillah, berkat bâdâ sè ngala' duwâ', bâdâ sè ngala' tello'. Mandhâr padâ dhâddhi orèng bhâjrâ. Amin. Pon, nèka sè partama. Pasèra sè masemma' ka walina Allah kadhi bhuju', maka bhâkal tekka hajhât, bhâkal bhâjrâ. Tapè kaulâ masemma' ka bhuju' mè' ta'-mènta ta' lem èparèngè. Bânnè kèng ta' èparèngè, kèng ètunda bi' Allah. Bâdâ sè lebbi penting menurut Allah dâ' ka panjhennengngan, kèng kaulâ panjhennengngan ta' onèng. Pastè èparèngè, Ka', pastè èparèngè. Masa, jhâ' pon kaulâ ghellâ'. Gara-gara ngibâ asmana Kè Musleh bhâi rèng Kadur aberri' kabbhi, Ka'. Kèng kal-ngakalna nèka. Masa ngibâ nyamana bhuju' andhâng kaulâ bân ampèyan ghu-ongghu Allah ta' èparèngana. Mon ghi' ta' èparèngè mangkèn, lagghu, Ka'. Mon ta' èparèngè lagghu, dumalem. Mon ta' èparèngè dumalem, jhâ' ambu mènta pagghun èparèngè bi' Allah. Bisa saja kaulâ bân sampèyan ta' èparèngè kabhâghusân, tapè musibah bi' Allah èangka'. Aslina ètakdir celakaan, ètakdir tatabrak, ètakdir labu matè. Gara-gara mènta ka Allah, sè mènta ta' èberri', kèng cobâna kaulâ bân sampèyan bi' Allah èpasalamet. Amin, Allahumma. Sè nomer sèttong, Ka'. Sè nomer duwâ', ponapa entar ka bhuju' nèka? Dhâddhi sè nomer sèttong, ponapa? Atawassul. Atawassul ka'dinto èpakon bi' Allah kalabân ayat, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wabtaghu ilaihil wasilah." Nèka sè nomer sèttong. Sè nomer duwâ', entar ka bhuju' kadhi mangkèn, ajunan sombhângan, ajunan alako majâgâ terop, salonna èosong. Nè'-binè' atana' ta' bu-ambu, molaè bâri' sè persiapan, molaè lambâ' sè èkarèna. Sè nomer duwâ' bânnè urusan dhunnya, urusan khusus è akhèrat. Napa? Mangkèn sè asambhung kalabân bhuju', mangkèn sè entar ka kanto, è akhèrat budiyân èpangampong sowarghâna bhuju' andhâng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè ca'èpon Kholil Yasin, ghulâ kèng madâpa', Ka'. Sèra sè adhâbu, bânnè ulama, Allah sè ajhânjhi langsung è dâlem Al-Qur'an. Kadhi napa dhâbuna Allah? "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi iman, alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Walladzina amanu, orèng-orèng sè iman dâ' Ghustè. "Wattaba'athum dzurriyyatuhum," bi' na' potona pas ètoro' bunte' lakona, lambâ' bhuju' andhâng ahli adzikir. Na' potona ahli adzikir bân marè abhâjâng ta' toron dhi langghâr, Ka'. Lambâ' bhuju' andhâng lebur ka kèyaè, lebur ka ulama. Rèng Kadur, alhamdulillah, bâdâ pangajiân entar kabbhi. Binèna èghibâ, ana'na èghibâ. Padahal ngibâ na'-kana' ka pangajiân nèka malarat, Ka'. Arapa? Rèya sè bâr-ngabbher kan 15.000 rè, Ka'. Mon ana'na tello' 45, ghemmet pèssèna sampèyan. Tapè ta' mèkkèr dhunnya, sè penting entar ka majelis bhâghus, èghibâ ana'na, Ka'. Padahal pastè ka' kanto mènta'è maènan. Ta' mèkkèr nèka sakèng dhâri bhâghussa. "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Orèng sè asambhung kalabân bhuju', sè noro' lakona bhuju' kalabân iman. "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Na' potona nèka budiyân pas èpapolong sowarghâna, èpangampong ka sowarghâna bhuju'. Allah sajhâjjhâ, Ka', ta' kèra burung polè, Ka'. Dhâddhi ajunan nèka budiyân èpangampong ka sowarghâna bhuju'. Aslina, sapora, sapora. Bânnè abâ' jhubâ'âghi ghulâ bân sampèyan. Mon sacara dhâhir ghulâ bân sampèyan maso' sowarghâ nèka tako' ghi' abit makè maso', ghi' proses abit. Kèng polana bhuju' andhâng la bâdâ è sowarghâ. Bhuju' andhâng sè maso' bi' malaèkat èambâ'. "Bhuju', sampèyan maso' sowarghâ?" "Èngghi." "Pola bâdâ rèng Kadur sè èghibâ bi' sampèyan? Pola bâdâ na' potona sè èbhâkta ka sowarghâ?" Buh, bânnya' malaèkat. "Hatta walau kanu adadatan nujum." Makè padâ bân bitongnga bintang è langngè', kor sampèyan kasokan, ghibâ kabbhi, ghibâ kabbhi. Sampèyan mungkin ghi' bânnè bâktona maso' sowarghâ. Kèng polana bhuju' maso' sowarghâ. Èpangampong bi' Allah. Ka'dinto jhânjhina Allah dâlem Al-Qur'an. Kor toro' lakona bhuju' kalabân iman. Lambâ' bhuju' bhâjângnga èjâgâ. Toro' bhâjângnga jâgâ. Lambâ' bhuju' ahli sodako. Sampèyan ghellâ' aparèng kabbhi sodakon. Lambâ' bhuju' ahli maca Qur'an. Toro' maca Qur'an, Ka'. Alhamdulillah, rèng Kadur, mon pasa'ana darusan. Ta' èngghi? Tekka sataon sakalèyan, lho, Ka'. Maca ta' ollè samakra', ghudhu abi' lèma'. Iyâ, lo' apa-apa, Ka'. Ètèmbhâng ta' ngajhi sakalè, ta' èngghi? Kèng coma mon darusan pasa'an jhâ' lem-malem. Arapa orèng tèdung nèka tako' terganggu, polana dhâggi' kol 3 jâgâ polè. Rèng tèdung nèka cem-macem. Bâdâ rèng tèdung nèka ngèdhing monyè sekker-sekkan terros ta' ngèdhâ. Bâdâ. Iyâ, bâdâ rèng tèdung nèka tèdung è bâbâna jidor ètabbhu ta' ngèdhing, bâdâ. Kèng tako' teppa' ka sè ta' lem ngèdhâ, Ka'. Dhâddhi mon la kol 12 malem, entarè. Ambu, kana', ambu. Arapa, Ka'? Kol 12. Kol 12 jâ bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Ajhâm rowa, Ka', kan. Hahaha, kok. Ta' parcajâ sampèyan. Dhâddhi mon la kol 12 malem, mik attas patè'è, mik bâbâ. Iyâ, wah, dâ' iyâ nèna'nya. Sè tèdung yâ raghâ mon, wah. Sè noro' lalampana bhuju', èpangampong sowarghâna bhuju' budiyân. "Wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Kèng bhuju' andhâng, makè èampongè orèng sakadur sowarghâna. "Wa ma alatnahum min amalihim." Makè cèddhâ'â sowarghâna bhuju', ghânjhârânna bhuju' ghuluwâng, èpangampong gratis sampèyan, Ka'. Amin. Allah. Billahi molèya bhâi, Bang. Nyoghu ta' kol 7 sè mangkat ngarana. Molaè dâri kanto, wah, ngallè ka Galis Bangkalan ghulâ, Ka'. Kenapa ka Kalampes? Nèka perjalanan 3 jam polè, dâpa' kol 2, satengnga 3 dhâggi'. Terros kèdhi', 3 sèng malem nè ghulâ, Ka'. Kèng sèttong dhisa, ngallè tello kennengngan. Dhâddhi samalem kèdhi' pangajiân nèddhâ ghulâ ongghâ 3. Dâpa' ka roma ghi' ongghâ'â polè. Amin. Bâ roma ghulâ attas ghunong, mon ta' ongghâ ta' dâpa' ghulâ, Ka', èngghi. Kalabân duwâ' alasan ka'dinto, cokop adhâddhiyâghi ghulâ bân sampèyan entar ka bhuju' ka'dinto bisa istiqomah setiap taon. Mangkana entarè, Ka', bânnè bhuju' sè pentèng ka ghulâ bân sampèyan. Bhuju' nèka makè ta' èsalameddhi mangkèn, ta' kèra burung maso' sowarghâ. Bhuju' ta' ètahlili bi' sampèyan, ta' kèra burung sè dhâddhi bhuju'. Nèka sè dhâddhi bhuju' amolaè ghulâ bân sampèyan ghi' ta' lahir. Mè' èentarè ka' kanto, bânnè bhuju' sè parlo, ghulâ bân sampèyan sè parlo dâ' ka bhuju'. Mon la semma' ka bhuju', èghâbây tawassul, insyaallah hajat ghulâ bân sampèyan è dhunnya bi' Allah ètekkanè hajat. Amin. Mon la asambhung bân bhuju', lakona bhuju' ètoro' kalabân iman, Allah sè ajhânjhi budiyân è dâlem sowarghâ ghulâ bân sampèyan èpangampong sowarghâna bhuju'. Dan ghulâ yakin, haqqul yakin, sadhâjâ sè hadir ka'dinto tamaso' ahli sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ sè hadir mandhâr bi' Allah ta' èobâ'â dâlem alako kabhâghusân. Sadhâjâ sè hadir mangkèn, samoghâ bi' Allah èpatekka hajat-hajat dhunnya akhèrat. Sadhâjâ sè hadir, samoghâ ta' èpasèdhâ mon ta' dâgghâ dâpa' aziarah dâ' ka Mekkah Madinah. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èparèngè na' poto solihin bân solihat. Sadhâjâ sè hadir mandhâr apolonga polè bhunga senneng kadhi ka'dinto è ajunan Allah bingkèngan ta' sapèsa. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm langkong, Ka'. Kèrana korang, Ka'? Iyâ, ngonjhâng polè, Ka'. Mandhâr lanjhâng omor, ta' èngghi, Ka'? Ma'lè padâ kacapo', Ka'. Ta' parlo lanjhâng, Ka'. Maghi dâ'-pandâ' kor maso' è ghâressa, Ka'. Maksod bâjiyâ, Ka'. Maksodda maghi pidatona nèka pandâ' nèng duwâ' sè èpadâpa', Ka'. Kor maso' ka pèkkèran ghulâ bân sampèyan, insyaallah è ghâressa manfaatda. Amin, Allahumma amin. Pastè bânnya' kalèro, pastè bânnya' sala dâri sè èpadâpa'. Kasala'an ka'dinto ombâr dâri kaènthèngan bhâdhân kaulâ, nyo'on sapora'aghi, Ka'. Manabi bâdâ bhendher asli fadl dâri Allah. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.